Juk'ampi yatiyäwinaka, aka alwatana markachirinaka. Taqpacha funcionarios públicos irnaqirinakaxa yatiqapxañapawa parlaña mä tayka laxra 2017 marakama. Kunjamatixa qillqantataki Constitución Política del Estado tayka kamachina, ukaxa phuqhasiñapawa sasawa ch'amanchasipkaraki Viceministerio de Descolonización uksankir irpirinakaxa. Kunjamatixa qhanañchataki jutiri 2017 marakamaxa taqi funcionarios públicos irnaqirinakaxa yatxapxañapawa aruntasincha, mä qawqha arst'asincha tayka laxrapatxa. Ukhamawa qhanañcht'ataraki Constitución Política del Estado tayka kamachinxa. Jichhaxa qillqantawinakaxa llawiratawa sasawa akhamata qhanañcht'aniwayaraki Guillermo Aluse, coordinador Viceministerio de Descolonización tuqitxa. Un poco para facilitar a los servidores, hemos convocado desde el mes de junio a los cursos iniciales de 48 horas. Es un promedio de 2 meses, promedio de 2 meses para los cursos. Y esto va a extenderse hasta concluir con el nivel básico, que es el requisito indispensable para todo servidor público. Kawkhanakarusa qillqantayasisma. Viceministerio de Descolonización, Escuela de Gestión Pública Plurinacional, ukharuxa Instituto Plurinacional de Estudios de Lenguas y Cultura. Uka kimsa instituciones tuqinakaru, ukhamaraki kawkhanakanxaya suma yaticht'asipkarakchi aymara jan ukaxa qhichwa arunaksa. Todo servidor público debe cumplir, de acuerdo al reglamento, 144 horas en todas las instituciones. Entonces, señalarles que el Viceministerio de Descolonización está aperturando los cursos de manera escalonada y en virtud de las demandas que se tiene de los servidores públicos. Anchhitkamaxa niya 600 qillqantatanakaw utjaraki. 2017 marakamati jani yatiqäwinakax utjkani, amtäwinakarjamawa phuqt'atäxarakini. Si hay una disposición oficial de las autoridades máximas de exigir de manera obligatoria esto, va a tener que generarse una, no sé, una depuración. Las unidades de recursos humanos tomarán las medidas respecto a aquellos que no hayan cumplido este requisito, ¿no?